meddygiad. Mae'n sychu pan fydai fy swper, gan ddisgwyl cael llyfu fy mhlat. Mae'n cysgu bob nos dan fy nghader, ond unwaith dihangodd yn slei, ac agor y drws yn y cwbwrdd a bwyta'r wrth gaws am ys pei. Pan mae hi'n hwyr yn y gaeaf, fydd ew draw i'r llofft ata fi. Ond mam sydd yn dordio'n y bore wrth weld rhyw o traed a blew ci. Os byddai'n cael ffrau gan rhywbeth thro phopeth o'i len fy myd. Cafwythau gan motro mi'n gadre